Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan neli birta than abangpi pen Moromi Phangchopi pensi birta nangpaklang pon ikpo. Pini pherangke pen nai pale birta arju pon pamesi. Pini tarik 11 arni, Deithor KCS lapen Hanboka along kevangji arni 29 Zonal Karbi Youth Festival aphan chesik chedang bomlo. Chepate dunji apharman Duarbagori constituency keparlo lakha 26 Deithor Police Station keparlo Daihori KCS lapen Hanboka aro atum akehai Amoron Terang General Secretary pen japon linsi kevangji 29 Zonal Karbi Youth Festival aphan chesik chedang bomlo. Lapen President Chandro Hanse alanglitum penang an chepaduk ponsi mesen pen bangso arni chepate dunji apharman Dolamara along mesen pen nongnam avarsai aphan sitame bor-i aphan lapen Duarbagori MAC Richard Tokbi sitame un anke bangso 29 Zonal Karbi Youth Festival along penang an ardi pipon pen bidi sore lapen kamjam amo aphan kethurmi a-ove atum aphan ansose khei lapen jutang jubat along chepachan pon nangji akenangsot pusi pherangke along lam rihing pen birta nangpaledun. Bithung Rengthama constituency angkang Rongkuru along APHLC atum pen rat ameipi kepadopon. Alangli Sar J I Kathar, IAS retired, alangliphan ta puhu pen karju aphansi chinilo. Kardom, kardom, kardom. Lapen dothulang, ilitum sa lang, Avi Sangho, Sanangkibun Central pen, alangli recording secretary, Sermon Tisso, alangliphan ta puhu pen karju aphansi chinilo. Kardom, kardom dei, kardom. Adung thu dothulang, Women Wing along General Secretary, KYP Rita Kramsapi, General Secretary, alangliphan ta puhu pen karju aphansi chinilo, Women Wing along General Secretary. Adung thu dothulang, Women Wing along Central Committee along Executive Member lo, Kalyani Tissopi. The Chief Justice of India. Law ke ketheknei abang lo. Hala law ketheknei abang si pulo. Lake Sixth Schedule is a constitution within constitution. Mane India arlo akaprek adetso kekim aron lo lake pusi itum aphan pulo. Lasi itum aphan labangso aron pensi Karbi Anglong kimlo. Hem kimlote, ilitum hem kimlote jokta kimlote, amit, komatne Rongphar amonit le hem chikim seta, anut kaprek atum le lake Rongphar hem lo pu a-notice pi akam avelo. Amethang si chikimlo, Rongphar hem lo lake. Lapen lake ingpu-ang pu ta punelo lake. Ba aning kehang ta anghap ingpupo ingkirpo lake. Aning kehanglo lake. Ingpu-ang ta bang atum pilo toi nang pule kangpuji ta kali. Di. Kali ma kalang. Ton thakthak si itum autonomous district ta, autonomous adet ta, adet kimdetlo. Lake ingkirhetlo. Bang aphan nangpilut longdetji aphan. India a-constitution. Labangso India a-constitution along le dak bang aso, bang akhei, bang adet amonit nangpilutdun longnang pu dak kipupedet ason. Son thakthak si itum Sixth Schedule arlo ta lata bang akhei nangpilutdun longnang pu ke dak ketoktelo. Lapen lake itum ning kehanglo. Lapen itum komat aphansi ka-reserve pinangji ma, lake angdengpi hini angdengso throksi alongsi pulo. Lapen itum ka-reserve pinangji ta mat aphanlo. Lake inglong arat atum aphan. Bang akhei atum aphan kali. Reserve pinangji pulote, open pinangji pulote, inglong aso atum aphan. Arlo kedotang atum aphansi open ingpu pinangji. Arlo kedotang atum lake Langlu lo, Kuki lo, Hmar lo, lapen Dimasa lo, Khasi lo, Garo lo, Rengma Naga lo, latum aphansi itum seat pinangji lake, dak angdengpi hini angdengso throk alongsi ketok do lake. Laso alo selam nangji pulo amat ilitum a CEM atum, EM atum selam haihedet. High Court netum damlo, High Court ta selam nangji pulo, non anta alanglitum selamledet. Selam haihedet. Four lane atovar aputhak BJP sorkar atum pen sai kedengsi keme madu alongle ahemphu ta dalar atum aphan tangka pinangne. October 10, 2021 Parokhowa pen Bokolia adak four lane atovar aputhak BJP sorkar atum langdun nangji. Athema BJP sorkar atum ke dalar atum aphan kenep kangnang asai kedeng atum lo pusi chipupupu. Lasi four lane atovar along ta BJP sorkar atum ke langdun kenangsot. Athema dalar atum angbong kachejokdunlut ajoine non puta ke-ongdung alongle ahemphu atum longle anam chelonglelang atum dopiklang. Lasi BJP sorkar atum paderdepin pen four lane atovar aputhak kelangdun kenangsot. Lapen madu alongle ahemphu sitame dalar atum aphan tangka pinangne. Athema ladak penang an atum ke tangka kejoi kechodunji aphan dalar kechodun atum penang do. Lasi lahai adalar atum aphan madu alongle ahemphu atum ta tangka kepipedetji aphansi choningrilo. Jongsi komatne adalar jongsi tangka kehang pangrum hup pulote USU KA asong atum aphan pachiniji aphan pachinilo. Lapen dalar aputhak USU KA song pen sodak chesongponji pusi USU KA tiri amei chunbang Jintu Hazarika pen pachinipon. TK News pen pini birta puansi kangton iklo, kardom.